Ko kore ke hu wha mo henga hei talawhata ko tō pe. O ku wha o atu pa me heni ka ata mo e whainga maari e koe ni ke o atu ai. O mo polokalama ko ia ko e whawhangu o Saione. Ai au ku wha hoko atu pa me heni i he wike ko tō pe. Pea mo e whaifakau sa lesi waka. Pea i ahoni whuku i heni pa mo pāni waka. Ke mau whakakato atu e polokalama ko e ke he wike ni pa ma e whawhangu o Saione. Ki mo ai ko kore ke whatapu mua ki he hau eiki. Ka maha takilotu pe mo e ha tahi whanua pe pe ke kainga tonga ko tō pe wongo atu ki ai e tau polokalama i ahoni. Whatanga pe wongo le rea atu e polokalama ki apina ke tiki mo tolu. Mo toki wahe atu pe mo share atu e tau ngai polokalama ko ia o ku whahoko atu i ahoni. Iane pe he whoko whiwhia ke tata le rei i whaifkau ki he tau polokalama i ahoni. Whaifkau sa leswaka ki Sene Australia. Pe he whoki ki a te koe pane. O ku taitare ki maua ke tau polokalama i he hoatani, whantaunga pe o ku tonga maari e ngahi ngāwe ko toa pe e whamiri u whahoko pe pe whoki ki he ngahi whatongia he sea sipa mo e whanua. Mo whiwhiha ki he pongpongi ni salesi pa me i sene? Solo, malo pita Ma'u Fakaha maari tau to whelonga ki he ki polokalama pe o ko whiwhialahi he whainga maari ko ke whakata mai pia me he ea ke te whai e tau polokalama ko sene o ku kalpe a weekend mo ne kai ke fu ha a la a taftonga ka ki malu pe ea ka ko me be sai e ku mafana be ea be ea ka ku malu pe ka ku kai ua ka ko hi ku mafana o pito ea solo Koi, malo pito e pani whiwhiha ki he hoatani. So ko Lahilahi ki lotua hangi pepo me ulawi ki e whaikikau. Koi. Pea koe tau whakita'i pea. Koe ahoni ko ka puia mamani he tui masi. Ke whahauwhi ki tau tolu me ngahi whaingataa o tō whakaha pureanga i ngahi aho koe. Ka koe tau tui pe ia solo. Koe fumasi ku tau hawai he ahoni koe fumasi ai o tua. I longa mo ui tene nofu ma'u i he hoi
tui ko o tua o hinga i tau hao me ngahi whaingata ke ngahi whaingata o ko tui ko nea mau inga taha i anu. Pe ko ia whange pe ko e ahoni Aotearoa sai apito ku whawhofa pito ea tawhitonga pia hange pe ko e mea ulawe kia pe ke kau whawhofa e aho. Mona. Koia ku mea pia whawhiawhia ai ko neongo e kei ka pui ki tātolo he ngahi maha ki koine COVID-19 hao whoki mo e whahinga klasi e taha ku te a o aki ki Asteria ki whanua o e whaifkau ku nau ko a o tu uta ki ai paku whanongo he ngahi whamatala ko a uia ke ngahi klasi ke la pia o taha nima ai klasi ko toa ko ia ka ko e mea maa o pe ko hange ko e talanoa ko whai e whaifkau ko mo whahoko mai pia mo pane ko e malo pe ku ka pui ki tātolo he mas o tua ki tau hao ai tau ke ia mohi mai ai ki he whatan ke whahoko tau polokalama. Kangai fuko ku whaatalaki pia ku iloa he kakai e talanoa ki he whawhango sai o ne ko ngahi fekau pe ke tala. Ko tau whatongia pe ke whahoko e tala fekau ko whahoko mai he laumalie ke whahoko ki he kakai. Ko whahoko mo kai ke whahoko ko whiria ai tō taha whakoi tui tui. Ia honi ko whiwhia whoki hoko atu e tau polokalama. Honi ko iloi pe hangai ko ena e tai kia e whamatala ko wiki hau ko wiki faka'osi ngahi polokalama ko tau pe whahoko me hen kai oangia whainga maari o e kakai ke nau mo nau ngai family ke teu atu ke tau tari ko ia aho alo ko ia ho tau eiki pe pe whoki ngahi aho whaos tau pe tau toki whoki mai rewa o hoko atu e polokalama ka iene pe he ko korpe ko manatui pe ko ne aspa pe whoki a pane ko manatui hake whaifkau e tala noa ko ke ngai laka whakahatui ko ngā ko fui tala noa maari e ia o kai ki ngalo ai whakaukau ko ia laka whahatui a koe me whehu ia i o kei tuku pe o ke ilo i pe ko ha hono tari hange ko whehu i ko hana e asia i hingoa malopo po ko hai e hingoa ko he manatu i he no ui ko he mea ka ko kori ke tau hoko atu mua whaifkau ko hai whakaukau ko ia pe tau toki mui atu ai pe ai. Ia malo pito solo. O goutui ko i whainga maare ko ni ke tato ke ta uaki oange mua ki he ki a pane ke nehanga mua to whakamanatu mai mahuinga o wana ngalo he tau manatu me tau whakaukau. He tau tui ko e uho pe ia o e tonga ai o ke whaia e longolonga a holo ka o mahuinga pe ke tau toi whamanatu pe a whekau. Koi. Ko le peki whanga maare ko ni ka pai pāti atu ki a pane ke. Koia. E pane te ma alo atu ka te koe ngā ke whahoko mai ai pōpō aki koia. Io maroa pito e solo pia te ke lave ki he visone ko ni solo ko fampe hange ko mea ko na tawosi tuatu e visone ka ko tui te to ko Lahilahi pe ko inga ko tau polokalama Koi e ko si ko tui ko mahino pe ko alo e visone ko foi mea ko mau inga i ke to e whamanatu pe uraki i he laka ko hatu i hange pe ko ia ko mea ko na o whamatala ki ai ki moa i he tau polokalama ia meia tu pou uruaki na e kamata mea i laka pe ko i fonga na e whai a ko laka ko na pulave ki ai ko lea ko ai sias pentekosi pe ko speaking tongue o ngau aki e pentekosi ko laka ia na e taki aki e sias tu pou uruaki ko nau laka ko e nau fetari aki ko mea ko toa pe e nau mu ko toa pe na e whaia aki ai fo i lea ko ni mahino apito pe ia ki au i he sio o ko ikai ko lea whakatonga ke mahino o ko understand pe ko ha ai lea pe ko ha uhinga ka ko fo mea na mahino ko speaking tongue ko ai pentekosi ko ia na nau whai aki ko ai laka ka ko mea ko mari i ai ki ne taha ai mea o ku lea mai ai e tu i mo mea o tari aki koe. Koe foi lea tatau pe unau whetari aki ai. Mea oaki ki a whāwhoi mea tatau pe.
Sa ka hoko mai koe ki anima. O ko loto pe ki to ko ngalalahi pe. Hoko mai koe ki anima. O ko sio le wa wi ai. Kamata ke mo veu veu. Kamata ke takitaha lue pe ne lue o ikai ke ko lea whainga lea ko unau lea aki o ikai ke nau ko lea ia ko uvanga whakatapu aina kamata at mia ulaki ki a wha. Takitaha whaipe ne mea ana. Lahi e taha ia ko sio aku ia ko heru. Hangi e nau whakafotu ngā e nau ngai uru. Ke koe hae whainga mea ko nau whai. Ke mo e kina pe ki nau tolu he nau whahinga mea pe a nau tolu. O alua e foi mo veu o sio pe a uia o ikai ke nau toe tokanga ke mea tui o whai ki anima ka ku nau movete au pito pe takta whai pe ne me. Ka usio ke hoko mai ai o no. Hoko mai au no whainga ono e kusio ke ne whakama opo. Pea whainga tua ono ke nau wangi mui mai. Na wangi mui mai ki he mea koe o kune rau atu. O kui kai pe tō kanga tahai. Koe mea koe o mahino o ia. O ku whainga tua a ono o kui kai pe ki aha ta unua mai ai kau mui ia. Pea koe fo i le o pe koe tahana o ku whanongo ki ai. Ko maru po. Tu o tolu he ake hingoa maru po. Koe puaki koe ni o te kei ke usio au pe te uiro e au e whotunga maru po. Pe koe hae me whainga urunganga maru po. I he eku sio koe ni. Kai whapapau i pe he i hoku laumalie i he osi a whahino hino. Koe fo i fekau nai awe kia maru po. Pe au pe o au ki he hoko mai koe a fitu na aku lawe ki ai o ku hao a fitu ia hao o ku ha mai ko Queen Saliote. Ha mai a Queen Saliote o ku hao o ku foke foi ma opo ai fetaria ki koe na e whai e uaki ki a wha o toe foki o Ma'u e Queen Saliote kau mui o Queen Saliote. Ka ko whatoka ngā i koe he mea mai koe a Queen Saliote o whakawhotunga hono fofonga o ku ikai fiema'u. Pe he whunga ne kai ke fiema'u e ka ko sio o ku ne teke mai. O ku ikai ke nto to'o mai e pō vai whakatui e Queen Saliote. Ke hange ko ia asi a ono ki a whikawha. Kai ke nto to'o pō vai whakatui. Ka o ku ne teke mai e fu Saliote Polio. Pea kone hao koe laka na ulawe ki ai ki mua o Ma'u tui. Manga wha koe na hawhi hanga tonu ki koris whewhine. I turi ki o tungi a keiti. Pea ko ku sio koe ke he alu a laka. Hange ne foi ta fori a Queen Saliote. Hange ha ne loto mamahi o te kelere fu Saliote Polio. Pea ko hono te kelere fu Saliote Polio, o lere koe fu Saliote Polio, o hanga tonu pe o oho fua atu e sio ko mala e kula ia. Na e lere koe fu Saliote Polio oho ki ai. Pea koe fekau ia, na e o mai e sona. Ka koe foi mea koe ko taukanga koe ki ai, e sio koe ki he osi hao pe ai visone koe ni, pea mohono whakahino mono fekau. Hange koe mea koe na ulawe ki ai. O mo vete pule a ngā ia. Mo vete ai pule a ngā. Koe foi mea koe o tau sio koe ki ai, koe foi mea koe o ku hoko fekau koe ni, ai pe koe nai hao mo Queen Saliote. Fekau e nai ua. Fekau nai awe ki a Malpo. Fekau nai awe ki a Queen Saliote. Pea koe mea pe ia koe o kou tui ki ai. Ka whakainohino e visone ha mea ke whakalirei. Pea kua pau ke whakalirei.
Koia koe foi tala noa ia ka moe foi yuho ia o foi fekau o visione solo o koutupat kia moua kia mosio koe haha mo. Au sia ki he ulu. Koi. Malo apito e vani hono o whahu mai hoko mai koe e viso ne I he laka whatu ifo. Ka ku utuku ati ka te koe whaifkau ke aha o tānaki mai I he whamatala koe ni ko mai e pāni. Koe malo apito solo koe ua aki e ni hono whamatala I he tau polokalama ai fekau tatau. Koi. Ka I he tau polokalama he pongpongi ni o ko whakaamong e mai pe e a uia neongo koe polokalama ka ke manat solo koe Ma'u Fakaha e ni. O fiema'u ai fekau ia koe ni ke au ke ne a fio. Ka king tupo wono. Pe e mahu inga maari e rewa fekau, he koe kai koe fekau me he tokotaha nai whakahino ki ai, ka koe fekau ki he tui. Ka pau e talangofua e tui tap moia. Ke whakaongo ki fekau mei langi. Koe monu ia ia toi whoki mai ki he pureanga. Pe ka pau tapuang e moe tui, ka pau kene whakasi tuai ai whekau ko e ni. O toi ai ngai whai ngata alahi ia e whiu ai pureanga no toi whi ngai ki whakafoke pureanga. Manatu ki he whekau, ko e whekau o mai pe mono tau tea. Ai nau teke mai e Queen Saliote. Pa koe kai ko he mea maa e tau sio ki Saliote Polio. He koe natula Saliote Polio koe konga I tangata. Ke ne toki whakakato e whatongia o e whanonga ai tangata. Sayange, ke tau fixe palo pare mahe tai min. Solo he kai ke fixia me ha palo fesa. He kai fixia me ha toke tā. E fix pe ia me otua. Te koe uhinga iok mamawha e fekau. Ka pau te tau sio ki he Saliote Polio. Tapuang e pia moe. Koe e polokalama he aho ni. Nā ku nofo he whakakau e konistu tone. Pia moe lao na e whoaki koe I he tawal fitnima. O ku lolotonga Polio e lao. Moe konistu tone. Ko hono uhinga. He oku aonga ai tautea ki he kakai. Ka kui kai aonga ai iwi o mau lao ia ki he kakai. Oku whiri manako e lao. Ka koe lao, oku whakotu e lao, ta whoke toi tapu. Whakatokanga I mau be, wahe. Koe taimine nofo pōpula e kakai isleri ispitena ngawa ki pefu mawhai o whelo. Koe harewe mena he hoko ai. Na e whakaauha si kau he pelu. Pea kok nau tolu ia na nau mea ngau e aki. Na nau hosi aki, nau Saliote aki e kau he pelu. Ka koe mea nai maari ei he nai kai tuku e nau ngau e pe motangi. Ki ho nau otua mo ui. Whai pia tutuuni he otua mo sese. Fou mai a mo sese. I ki a ake. Koe uhinga ia mo sese koe toho me he loto vai. Solo. Koe kamata anga ia e politikare. Solo. O kui kai ke whepaki e politikare ia mo e tuku whonua. Ka ke whakatonga e palo pore maa. Whahai e taha. Koe toki huhake ki nau tolu ke nau hanga o tau kawe e tuku whonua. Mo e whakamanatu o pou ono. Na e hoko pe tau tangata ia mo e nau whakaapa. Talu mea tupou luaki. Tupou ua. Tupou tolu. Tupou wha. Tupou nima. Tupou ono.
Sai. Na iai mono kau mateaki matematika. Na nautu o alfi. O alfi ai taloni. O kuhinga i le tu loa ai taloni. Na iai hono kau tangata. Ka pau te nau sio ki ta whakamui gani. I he wā ki mo he wā whako fulu whako fulu. Na e tu ta whaaki a pātere sio whinau. Koe pātere ia me sias katolika lo mā koe mā oni ia. Tō ke tā amanaki havea. Me sias ue siriana tawa taina tonga. Koe mā oni ia. Ko futa helu. Koe poto lau lo taha ia. Mana wahe o tua. Nani whakapapa i whare o haa moe o fō. Ko siupe tari ai. Ko hulhola mo unga loa. E solo. Ko kau fua manatu tu whanua ko ni na honga tamtei mo rapa i kotoa e kau maa oni goia. Ka koe fua manatu atu. O kui kai ke whepake politkare. Koe politkare kai kalo ha whanua i mei ai. Kai ai a whanua kalo mei he politikare. Koe toki whanua whakapouri taha ia he lalolangi. Whakapouri ange ia Solomone i e senturi ko osi. Nari. He ku koe politikare na i kamata pia me kamata anga toi tapu. Taka pau o tau follow he toi tapu. Na i kamata pia politikare he koe uhinga ia hingoa Mosese. Ko Mosese kai vai. Ko Mosese na fuak e o tua kia e lao. He koe politikare u heka he konistutone. Ta koe konistutone koe lao. Ta koe lao ke ne hanga malui mo whakare o kakai ke nau moui Ma'u. Merino. Feofofani. Ta koe hinga e kulave ke konistutone koe hiko e rea koe visone e te hina koe na. Kono hinga ke Saliote Polio. Ta koe hinga ia ko vete uhinga Saliote Polio. O kulola tonga ba heka ai tangata tonga kotoa pe i he lao a tonga o kulolo tonga Polio. He ku hao aia o lunga ka e fihia aia lalo. O ku hau lahi o tua solo. Nari. Hau lahi au pito o tua. Pea koe uhinga ia nai whaia e kore ke tomua whaia whakalerei fixe un palpore mau hange koe visone motu ai fuka. Ka e hoko mai solo. Nari. E hoko mea koe ni he koe rea ai o tua. O kai koe rea ai ongo tama yo e koe ni. O manui a tonga he koe ai fakatokanga mo i fakaongo. O ke fakatokanga e mea koe fakaongo matangi. Koe hao anga ia e whanua. O ke whakatonga i reo whakapalofita. Koe reo whakapalofita koe whakaonga matangi. He koe kai ke rea ia ha mea o sai. Koe hinga e tunga whakapalofita. Ka ilonga mea ku hau e o tua whakaonga ke he te palofita. Tala ke wheitu goia. Tala ke kakai goia o hinga mai o tua ki ai. Malo soro. Malo pito. O ku mahuinga pito e whamatala pe me tāna ki koia ku o mai. Whatata te whito ki he visone. Ko ni wai pe taha kune eke pe koe visone pe koe miss en ka kwange koe ko ke ostali mai e whehau i whaifkau. Koe visone ai mea koe ni kutau tala noa kia e laka whato tui. Ka ihene, ka tau hoko atu pe i he ngahi whamatala ko ia he uhinga pe moe. O kuto loloto foki whakaukau koe ko hanga o tuku mai e whaifkau. Tau whito ke Saliote pe Polio. Ihene tuu ko ia pe aku. Ai ko ne tuu ko ni o ku ko uhinga ko tau osia o ke kakato uhinga visone pe ku tau ke whanonga pe o ku ke iai pe ngahi mea o tike ke tau wau ki ai. E solo o kutau lolo tonga whanonga ai he lao. Ko ia. Koe uhinga ia o kou tui ta e vei o kai keu patoa. Ko ia. Pea kui kai keu tū, pea kai keu paka.
Ka kou tautu he toi tapu, o mahino mama au pito, ai feitu o popo uri he whanonga ai whanua. Koe. Aia, koe mego ko sio ki ai pia me he ni. Monu ia tonga he ahoni he polio he lao. Koe. Ka iai e au ke tangata. Ko de au pe ke tangata, koe tau ofia ke auha. O tau ofi whakamoni, koe tau rea koe ni, o tau lolo tonga tau utu he whakaauha. Koe. Koe mahaki koe na toi hoko mai whatu tā maki, o ku takatakai holo peho mau tua whare. Koe toi peke tonu e te mihi e mahaki, koe aluia. Koe. Ka kuikai koe mea ia kawe inga aki, e whakakai tui otua. Koe kakai, koe kau kariste a ne solo. Koe kakai au malui mea Sihova. Koe. O kai ke toi whakahela maase kakai a otua. Koe hinga ia o ko pēa i solo, hange ko ho whehu i. O fiema'u ke whae ngā au e ia, o kai koha mea ia ke nau hanga nau tolu, i he tuku whonua mo e katoanga mo e hange ke mea nau tala noa ki ai. O silava e whatongia tu Poho aki. O ne pasi me iai ki he tui. Ki he tui, ki he tui, ki he tui. He koe mea o kou tui ki ai koe konis tūtone. O koe kai koe konis tūtone koe atu Poho aki, pe a hiki fuu mai me tā walu whitinima o ai he wanoa wataha. Koe. Kua pau ke hanga tu Poho ono, o saupulu, o whakatatau ki hono taimi, mo hono kuonga o ona. Ka koe ngai foi tefto i konis tūtone, na e whakatuu aki koe whakavete vete ngai poini koe, na e ngawe aki e tu Poho aki, aia te ulawe i atu he taimini, ke loto peso ki ai. Koe. Whapo. Koe ngai foi tefto i konis tūtone ani, na e whau he tawalu fitu ni mā. Ko hi ke huanga pe o laulau atu, kono inga hei ke lava ke toi ala hatahi ki ai, ka kono saupulu, e whai whakataha atu ia. Koe. Uaki. Koe ngahi ngau e nai whai e tu Poho aki, ma hono kakai. Uaki. Whakatau a taina hono kakai. Ai koe whaki e tau a taina. Koe. Nā ne whina ngalo ke taha pe hono kakai. Whanau ngang solo. Koe. Nai kai whina ngalo a tu Poho aki ia ke tau whakawha whaahi o hange koe ahoni. Ke tau patoa, pe tau tū, pe tau paka. Kono tolu. Nā ne whina ngalo ke lot karistiane, ai toko taha tonga ko toa pei hono whonua. Koe. Nā ne whina ngalo ke tufa ai kere ke mau mo ui ai a hono kakai, ai tonga ko toa pei. Nā ne whotu ai ako, ke ako i ake hako tupu e whonua, ke nau mau ha mama ilo pia moi poto. Nā ne whina ngalo, ke i to ohema mo to matau, ake ai kau hou e ki, mo e kau no pere solo, taki tu ai kau ki whamanatu ate mea koni. Koe. Omi he laumalie lo tonga e kulea he fo mea koi ni. Koe whare area, koe whare ia, ai kau no pere, mo e kau hou e ki. Koe. Ai whare area. Ko nau tolu ia uhinga e whare area, meia tu Poho aki. He nai te ke huha tua ia ki ai, pe ko haa mea vare. Malo mo e ua afe hongo fulu, ia king siaus tu Poho nima, ke ne hanga whakahua haa mea vare. Ko e whakahua koe nai whai e siaus tu Poho nima neongo, haa mo vete. Ko e uhinga ia mo vete e solo. Mari. Ko uhinga mo vete, he kuhange kou soke uhila he ulunganga kakai tonga, he na keke na wanga na tolke hua haa mea vare ki loto.
Koi. Ka ke fakatokanga e folfola si su. Ia fehu i kona e whai he kau whare si. Mo kau siu. Ke uhinga ne hoko mai. O ku kehe ne lao ana me lao a Moses e. He o whakatonu e lao e kau siu. Hange be ia hano tā mai e mea rea ka tauolunga atu. Pe koe hua mai e o ia ue ka si fata. O ku pehe tu e lao e kau siu mo e lao ka Moses e. Pe koe whatongia lewa kau skala i pe. Koe na hanga liliu e lao ke na mek ke na whanonga whakataha. Pe ke na kāinga. Ai lao e kau siu mo e lao a Moses e. Hu mai koa si su vete kia e si su e lao. Ka talange si su e mea koe ni. O kui kai koe ku hoko mai a kuia ke hoa tama te e lao Moses e. Pakapate ta ana laiso ke toi mahino ange. Ai uhinga si su. Koe lao ia aku na koa he koa upehe ka matanga. Koi. Ke koa upehe na fuaka Moses e. Na ikai ko Moses e o koa ana e lao. Koe lao pe ia e otua. He koa e otua. Pe na aku fuaki peo he ka matanga. Ka na aku toki hoko mai peo o kakano. O tui e teunga o tangata. Ka koe ku haua ke whakakakato e lao. E solo. Whanonga he kohi ke mam. He koe whakama ku ke mama ke tū. Pāti koe nai tū whono e whukau whai fekau ai. Kau whakamea pango ia. Ia kau whai fekau. O nau whakapouri mo tai mahino pe he whau. Ke na o whakamanatu aki whakakau ai whai fekau. Osko ia ke ne hanga tamte ko toi maa oni o e tuk whanua me kamatanga. He kapau na kakia ha neafi, he kai ha honi. Kapau na kakia ha amanaki havea neafi. Moa patere sio finau. Ha siu ben tariai, ha futa helu. He ia he te tauau ki he mooni o e ahoni. Pea mea pango kapau toi kau e puranga. Pe la vea mo e whare tu iai. Toki mea pango atu pe. Pe moni pe ta kua whono e mawhaifa ko niusi i tonga. Nofo ke kua hiri, pe nofo ke kamata anga, koe tohi tapu, na e kamata e Moses e politkare, koe whake lau i sainai, hau me ai ka sere maia, vahe tolu taha, ves tolu tolu, pehea i e sere maia, kono whuka whoo ia foi kona te mo puakawa. Hei kai ke tohi hiki tohi, hange ko Moses e. Koi. Ka te uhanga tongi i ko homo loto. Ka kuke mea i solo na tongi i he loto kau Isleri, na ngalo pe lao ia pe mo i kondistutone. Pe fetongi tu o tolu ko sisu ia. Haureva sisu, ko foi kona ni te toi tapu tolpe. Moses koe politkare, koe tafenia politkare. Moses, whaki ai lao. Sere maia, whakamanatu ai lao. Sisu, whakamanatu whakaosi ia. Hoko ma sisu, tamai sisu. Ko au pe mara, nai aluifo me langi. Mau toa hok sino kai. Ikai ke to hiki makatohi, ke whata holo. Ikai to e tongi i he loto, he ngalo be. Kai hoko ma sisu, tamai sisu. Mau kai, hok sino. Pia mau inu hok toto. Koe whawhau whamui a kovnante. Koe kovnante a Moses, Seremaia, Sisu, koe politkare ia. Malo sol. Maari e bito whawhikau. O ke whi whakau heni ko o whaam ke whaipe hono te whaama ala ke te mama ange e whakau. Whakau koe tuk whonua. Ko ilo bena ke lawe i mai whakau ko e pak matungai e ku mui atu ai whakau ko ia. Ai tuk whonua ki langi ai e whoko ku whai hono whamanatua. Ai ngahi ngā ulo tonga lere hono whamanatua he ngai whetu ke heke. Mahal bena au pe ki tonga e whaiwhikau hono whamanatua ko ia. Ai tuk whonua ki langi. Pea ko manatu he ki fo i video na ku mamatai he taha video e whaiwhikau ko e toke tā. Na ni hanga o whamatala e whakaukau koe ni.
o ku wha tuk whanua mo ngahi o wau pe ku tau whamalo ke ngai ngau e nei whai tupo uaki. Pe kai lava ia ke more hatai me ngau e ko ia e tik tau tolu e tau o whina ngau e lahi ko ne whai. Ko e whehui na mai e he whai whakau ko ni o ne pehe i he social media he ne malanga he video ko ni nak mamatai. Ko ku whehui a kuia he ne whamatala o ku tonu nai mea toa e tau whamamawha he tuk whanua. O tau tuk whanua i he wheitu u pe mo tupo uaki. Pe ko tuk whanua ko no kakano o nai ke tau ko otua, ko Sihova. Ai au tonu ke tō ke e tau whamamawha ki he tokotaha ko ia he ko ia ai kakano ma uho ko e tuk whanua. Ka ke ko konga ia na whanonga wifi whakau i he whamatala ai tokotaha ko ni. Ka ko hinga ko hanga o hake ko o lawe e whakaukau ko ni pero loto ke whamamawha ke hanga mua whamala ala ai konga ko tuk whanua ko whe mea he tuk whanua o totonu ke tau whamamawha kotoa pe whamamawha kotoa pe i he whetu na whae e tuk whanua mo kakai kotoa pe he tuk whanua mo mea kotoa pe o au ki he otua pe ku totonu ke tau ngā unu hanga ko tala noa whaiwhakau koe ngā unu ki he mea mahu inga taha ko e uho ia tuk whanua o nofua e tau whamamawha. Malo bito solo, ko ho o whehu i o gutari be he tuk whanua. Pea toi tari be e tupo uruaki tapu pea mo tupo wono, na toi tari be he ne egi e ne kui te hui ko nau ke whai. Ke mahu inga tō e tuk whanua. Kauhanga o talatu. Whanau mai solo. Ko tō wholwhola ko whaki au. Ko e lotu eni a tupo uruaki hiri hono baptaiso ia i hapai. Baptaiso vai. Baptaiso ia pia mo Saliote. Pia mo toko tolu noa. Pia koe osi eni hono baptaiso pia koe de lotu eni. Whanau solo, koe tari a whiu kona koe o mai. Kua whaki au ki hoku o tua. Ke whai hono whina ngā lo. Maa hoku kakain mo mamani. Tawange mo o tua ke ne whaki mai e ne keresi. Ke aonga ki hoku kakai. Taluai mo e kutuu. Taluai mo e tuu ai la e kōsperi. Ai la. Tuu ai e la e kōsperi. Pea uringa holo ai waka o eki i e whanua tupou. Koe tāria whiu kona ke o mai. Koe ha ai mea au tau whai ha whakakaukau ki he tuku whanua. Koe tuku whanua e solo o ku kehe whakakuonga. Aia koe mea koe o mahino ka te au o mix up ai tau tangata mo hono liliu. Matangi o liliu. Ka koe liliu. Koe fufohe liliu koe o tua. Kuonga o tamai. Koe tamai whakatupu. Kuonga e alo koe huhui. Koe ne pekia e kolosi. Koe ne misiona e ap. Pekia e kolosi ke huhui e tangata. Koe. Kuonga nia koe kehe. Kuonga faka'osi en. Aia koe tala noa. Koe tala noa he kuonga faka'osi. Polokalama sayo fafango sayo de tala noa he kuonga faka'osi. Ka koe ni. Koe tuk whanua. Koe whaki. Oe kere e tupo uruaki. Hono atamai. Hono sino. Hono laumalie. Mo ene ngā ue. Mo hono iwi. Mo e hou eki. Oe kakai e whanua. Whaki mo e kere. Mo e akau. Mo e manu. Mo e hapu. O hau ke tangata. Whakatoa tupo uruaki. Ke pule ai e otua. Ko tupo uruaki a mono kuonga. Hoko mai e kuonga. Ko kuonga kuin Saliote o kehe ia. Tawau men ka tupo wono ko kuonga whakaosi eni. O ku hoa o ku uia tupo wono he kuonga whakaosi. Kuonga e laumalie mao ni. Kuonga o e lea ai laumalie he tangata. He koe laumalie o whio mo e tangata.
Pena kehe pehe. Ka paurewa o kutau ofa ki he tuk whanua, whakamooni e ofa nai whai e tupo ulua ki, o kui kai ko taro ki powono o toe whakamanatu. Kako e tauhanga katoanga lot whakawhetai, ke tari he tonga kotoa pe, a sisu klais ke ne mo'ui, ke koe mea ia nai au ki a tupo ulua ki. Ke koe mea ia kui koe ofa ki tuk whanua. Koe whanau I whao, whatomala, whanau I whao, whakafoi tui e tonga kotoa pe, ia te ia pe, he koe kuonga whao sien koe laumalie. Koe. Malo bito whewhikau kotu, mahino ai whakaukau koia. E pane ku te aha o tāna ki mai I whakaukau koe ni e laka koe ni ai kau hatu I koe ngā ku koe magi awhe pe ki he ki ta whakatuk whanua he ku nei kau ia he konga koe ia o ku tō mai ai whamama whapea ku ngā ku atāpike ke tāna ki mai I he viso ni koe ni nā ki whahoko. Io, solo malo pito solo ko koutui au pito pe solo nge pe ko me ko o lavi ki ai pe kau. Ko fatongia pe ke tala ai fikau. Ko foi me he ko si haupe ai foi vi sonne ia pe mono fikau. Ko mama fa fikau ia ko feina ke tali e fikau. He ka pau he kai ke tau nofo ke tau kumi pe ke tau ilo no tali e fekau, pe au tau si o tau ke nunu a. O ko sturi mui mai fo I nunu a ia. Ko e mea ia ai tau tangata ke nau sio pe ke nau whainga ke nau ilo ai fo I te fito e fekau. Ko e fo I te fito pena ko e fekau. Ka pau te mo, aina koe koe na e osi hao pe ia visone. Ana pe koe na lave ki ai whai fekau. Pea, koe fui mea pe o ko sio atua wiki ai solo I longo a mo mea ai ahoni. O ko whawhake manatu solo ki he, ka ngau e koe I Nusilani na aku I he whakauri teksi. Mei tau e tolungo furu tupu e whakauri teksi solo. Na ke ngalo he mo wina ko se wahe aki whai fekau. Koe kuhuta pālangi kolo. Pea koe heka koe e pālangi. Koe sio e pālangi ko ku hingoa, ki o ku aike, ku aiti. Pea koe ne eke mai kau pe koe tonga au. Pea utarangi I o koe tonga. O wale au he lea whakatonga ai tama. Pea koe pehe mai tama. Nā ku nofo I tonga, fo I tau e fitu nai nofo ai tonga. Pea koe talanoa, whakatalanoa ini ai tama ki au soro. O kau nofo he foi mea na talanoa he pālangi he tau en tongo furu mi ai. Koe longoa e aho ni ko wha mooni ki lau e pālangi. Pea koe lea na e pālangi ki au he matalanoa. Nā ku nofo I tonga foi tau e fit. Foi mea taha o kou he nofo I tonga pea mahino ia I e ulunganga I tonga. Ka pau e mawa he tonga me foi ulunganga ko ia. Pe koe toki au ia a tonga ki he mea koe o kui koe tonga mo'oni a, koe tonga mo'oni. Pa o hange o ko wau fō pa ko whawhihui ke pālangi pe koe ha. Fo I lea ua nai omi he pālangi solo I he pōko ia. O maki, koe fo I lea koe celesti, pa me fo I lea koe kriti. Pe koe lea na pālangi, koe kakai tonga, koe ulunganga ne tonga. O ne ilo he foi tau e fitu na no foi tonga. O ne puaki ai foi lea celesti pa moi kriti. Ka maa foi mea ua ko ia me tonga. Whaka ofa beautiful. Pa mone lau toki au ia tonga ki he mea koe vui ko beautiful. Pe ka tonga masani ana unau tuaki he aoni. Kai kehi, ka koe kulawe ki ai solo he nofo e mo'ui he foi mahe a pālangi, he foi lea pe ua na omi he pālangi, he foi tau e fitu e ne nofo I tonga. Whiohi mo I tonga, o ilo ai he pālangi e ulunganga I tonga. Ko ia ko uhake ai he foi mea ko ia he aoni. He koe kusio ki he, koe foi mea peni, fekau peni, o molawe ki ai pa moi whai fekau.
Oia tānaki atu so maro. Malo pito. E pan, ku konga heni e whai whakau ko loto ke o atu bebo ka te koe ke whai hawakai ki ai. Na ke hanga foki o lawe i mai ai tū pe mo e pehe koe tuku whonua pe mo e kakai koe ni hanga pātere si o whinau. Ka ngahi ngau e lerei e kakai koe ni na e rapa i ki nau tolu e he ngau e koe e tū. Pe koe kue makatu ngai whehu i koe ni o mai koe ni o whaha mai whehu i koe ni. Koe kau tangata koe ni ko nau tō tau koe ni he whanonga. Na e ngahi ngau lelei na nau wha hoko na e ko na nau ngau e whakataha pe mo akris pohiwa pe ko akris na ni hanga tukuange ki nau tolu me he viso ne. Aia ka koe koe tūna ne rapa i ki nau tolu. Ka pau te ke lava o te ki wha ama ala mai ta wha. Solo koe o koutui o tai mahino ke tō taha koe nā ai whehui kune tuku mai. Koe. Nai ko o kawa agris pohiwa. Ko agris pohiwa ko e uia ai o tua. I he kuonga o te mokalati i he whoirea koe na o nautua ki ko ke whakate mokalati ange. Koe. Ka ke fakatokanga i ange fo i fakakau. O wheta aki ki nau tolu pia ku fuahia pia fuakolosi ki whamiri pohiwa. Koe. Tukuange mata vai. He kai ke wala au ke mata vai, he kai ke whakangai he tau mako ilo au ha mata vai. Ka koe mea kok mahino mei he tohi tapu. O kai ke toi ke a akirisi, mo tupou uluaki, mo sese, mo sele meia, ka mo sisu. Ko e ui i he kuonga. Fakatokanga e foi kuonga, na fu tō lalo au pito ai na ho ha alahi atu pouwha, na ia o peo ne ha ere takai e ne whenga kum toko ni. I e fu tō lalo e tunga whakapaanga. Koe. Pake whakatokanga i rewa, koe whakaukau ke te mokalati, o kai koe whakaukau i alang kawariku. Koe nistu tane ko toa peo whau, kono platformu ko pau ke hiri whaki ia i e civilise. He koe civilise o pure i he otua, pia koe otua o pure ke taimi. Malo pito, ko salute pesete au ka agris. He koe ui, koe maa oni a agris. Ka kou, koe mea ia kou, kai ke fiekau ai ka pāti, kau tau te toi tapu ke whakaloloto ange, ke ilo meia i pe o moone pat koe pe moone. Ka kou tau tu ko oria si o koe ke seta aki. Osko ia, ka pau te tau whakaloloto e toi tapu, nai politkare pe toi tapu kamata me hui pide. Fōki pe lao ia mo sese kamata anga e politkare. Hoka mai a sisu, whakakato, ka mai sisu, kai koe kuhau angia koe tamde i lao. A mo sese. He koe, kono toi analyse koe me he tawha ang tok matau, koe lao mea aku. Ka kou hi o kou hau au koe ni, kou hi au he tangata i misi o kakano. Pea ko ia, o kou uhinga tu koe ki ai, o ku kaua a krisi ia koe maa oni o kou salute pese te au ki ai. Pea ko ke ilo hono mo oni, koe kakai aku na uala ke ta ia a krisi, os whakamahino, mo sike maa oni a tangata. Na os whakamatala pe a krisi au kai ko ia na nehanga o kamata foi structure, ko langi. He kapana koe tangata fie ha a krisi tene hanga tu aki ko ia na ne kamata politikare. Sai, he kai to lava tai a tamate, koe ko talatu solo, he kai lava tai tamate o rapai tonga. He ko ia pe o whakaukau ke hanga tamte e politikare, koe ne tamte ia civilise. Tau whoki ake lai mei mo lai fusi. Pea tō mo wala kau papalangi ka tau o tui lo wifi o tui o te unga aki. Iyo, solo. Koe mea ia kou pea te ka ke lava hataha iha whonua, ha poto, ha palofeta, to ke tā, ke ala ke politikare. He koe politikare o kikai, whakatoka ngai, koe mea kou nau whetā aki ai koe hui, koe kehe koe hono whaunga e politikare. Kehe a karisi,
keha Afrika, keha Australia, keha Amerika, keha a New Zealand. O ku atake politikare tonga. Kai Sao Paulo e politikare ke hoa mo ho tau ulunganga, mo tau whakafonua, mo tau tonga mo ui, mo tau iwi. Ka kua pau ke tau politikare tau tō. Solo kai ke toi whoki au pakilo mei. O si fo ia ma mulu au he kagake aluake. Ngalo hipu, aluake ngalo hipu. He hoa kai ko toa pe. Kai. Kou toki ha hoku ke te he tai mine wao no poi muri ni. Hawa o kai pereti pe toi kai ake huhu pe kai ake pe. O to tonu anga pau na tuka ki tu fonua he tu. Tala ke kau fekau mo kau karistiane kwa. Mo foki a mo tolo ki tonga. O ki ai o no foi po ono fa manatu ai. He ma o stare ma dola si sui as leria. Koi ma o fa ia ka te po urak mo tu fonua. Hale. Ko tui mahalo ku mahino o pito ai whakaukau koe ku ke whamatala magai e whaifikau. Koe tu koe ni ku ngā koe tau taimi ko ilo ke toi tau mini te nima. Ka te tuku atu pe ka pau ku te ai ha mea te moloto ke mo toi tānaki mai pe pa tau toki whamao po oporewa. Pane, te tuku ate whai o maari koe ni ka koe. Sai ko whakita i pēsa olo ki o tua ko ngā koe whenga maari ko ni lawa i te tau se aki e ako i ako ngā i mea tau tui ki ai mo tau whenga ki tau ke tala ko hange pe ko mea ko mo lawe ki ai ko tau whatongi ave ke tala ko mea ke he ai mo tari mo tai tari ko foi mea foi tui tui ka ko tau whawhita i ko taimi ko tau le ai o tala i fekau mo mea nai omi e o tua whakahae o tua ka tau o mo i lewa tau mao ai loto tau ataina e ko ata pe aru e fekau ko ia pe ki popo mo e tala monu atu solo ki he toenga i Christmasi pe ko whatawangi o tua ke ne watu a monu mo ta whaki ko ia ko whanonga e ori te malo e wahata i bente o ha tuai polokalama. Pakoia pe malo tofa. Malo pito e pane e whaifikau ko ngai ni ko fekau'asi ak pa ke toki whamao opo mai. O te kei ke manatu i a uia pe ko osi mam sio koa he no pere ko malupo. Pe ikai he ko koe ke whanga fo manatu i he ko asinga fo koe ke wilo i pe ko i wawa o fo ke a uia koe ke kakatahai a kau no pere ofi holo ai ke hange ko tui a fitu ke wilo i ko hange ko kau no pere ai. Ka ku ase hingoa ko ia he visone ko ni tau tala noa ki ai. Ko malupo. Ko me e ko mahu inga ia i ke o whehu i faka'osi atu. O koe aina he hano uhinga ai ase hingoa ko ni ko malupo i he visone. He koe ngahi me a ko toa ku lava uhinga lere i ka te au hano whamatalai. A o ke Saliote Polio ko na ku oswai hano whamatalai. Ko foi konga ko ia mahu inga whoka au whaifikau na naurea he rea kehe. Pia au mai ke taimu nau mo veu ai. Pia ongo mai rea ia ko malupo. Ko fia i lo ko ha hanai hana uhinga o ku asi ai no pere ko ni ihe fo i visone ko ni. Malo solo koe ki ta whaat pen e ku maheni pe mo whanongo ki ingoa o malbo o ku kau ai koe hou eiki eni. Koi. Ka ku kau ene hou eiki nai kai ke mana koa ia i he whare. Koi. He ko malbo na ia e ngai te to i mo oni whakakaristiane nai tu uai i he konistu tone nai kai ke nai palotia na nau tu ke nau tolu nai tu toko taha pia malbo ia. Mani. Nai kau ai hono paloti ko na nau whaulao koe ke to o whoirea koe top tapu he sāpate. Tau he sāpate ke tapu. Ka nauhanga o ai e whoirea koe ke koe whaka koe molu malu. Tau he sāpate ke molu malu. Aia koe to o tapu ka mono ai molu malu. Ko hui kono whakaata ia koe ke whai e keri lolo pia moe. Ngau e tao mā pia moe ngau e whakawhare mahaki. Koi.
Ko ngau e whakawhare maha ki, ko ngau e ia ki he mo ui. O ku os whakata bea he toi tapu e siso. O ku tū bea he tohi matolu. Pea he kai ke e more langi mo mamani he kai more foi kohi au e toi tapu. O whakata e siso. Ai ngau e ki he mo ui. Ka ku toha sipi pe ko ha kosi i ha luo. Ka ke aluatu o e fihia. Whai ngau e ko iahe ko ngau e ke whakamo ui. Na e pehe ne ulunganga malpo. Ko tangata na e tuu he ne totonu whakaotua. Pe na e tatau ai beia ki ai. Pe ko haha mea pe to'o hono tuunga hou eiki. Pe fehia ne ki na i he whare. Ka koe tangata na e pipiki he ne tui whakaristiane. Ai kono whakarea no nou. Koe tahe ne taha i karistiane tonu. Ke ako koto ai e whare area. Ai hingoa malpo. Pe koe hinga iaku hai e visione. Ko hiko ne ma oni hono hingoa mo ne ngā we mono historia. Maloso. Maria bit. Mahuinga Maria bito e whamatala. Ka pako whamalo lahi atu he whakaukau koea. Ka te tuku atu a lewa e toenga e tau minite ua koe ni. Kia te koe e whaiwhakau ke whai mai ai hano whamaapopo ma whaose tau polokalama. Maloa bita solo. Ki whainga Maria ku ke tuku mai ke whakamā popa ke tau polokalama. Pea ko whakamā popa e tau ki polokalama be malanga e tangata e ki toki tā koia ko sione a manaki havea. Aia na ne whai e whalot centurinu ko alofa a haua novema tau taha hiva fitu ni ma. Ko ne kawe koia na ne malangai ai whakamanatu ai kakato e centuri o e konistu tone. Pea koe hinga ia o ko me lawe whakakonistu tone ai he aoni he tau ki polokalama ko hi ko e ku to'o mai ai whakama opo ai tagatai ki presteni hono taimi. Tō tā mana ki hawea, pēnā ne malanga ai i he toi he pelu, wahe tātaha, ves tolu hiwa mo i ves whānoa, ai au pehe whakarea e wholwhola. Io, ko ki mō tolu ni neongo na anau ma'u kotoa pe, haongongo lelei. I he nau tui, ka ne ikai te nau lawai ai tala o wha. Ko i uhi, kua tokonaki e he otua ha mea lelei, hake maa tau tolu. Pea koe uhi ke oua na whakahau Hawaii. Aki nau tolu, ta e te tau kau ai. Koe ki potohia, ves tolu hiwa, ves whanoa, vai tātaha e toi he pelu, na e malanga whakamanatu ai, a toki tā amanaki hawea, i e whailot centuri, koe malanga whakamanatu ia, o e kakato e centuri, o e konistu tone. Nai tōrewe ne whakamama wha i he kaweinga ko e ni. Ko e nau i kuna kua hoko ko ho tau kalauni, uhinga nga tupo uluaki. Ko e nau i kuna i ai ngai whainga taa mo e taau o whaiwhaiangi o hake mai ai i e lolatonga e kaupo uri mo e whakapo uri lolo a tonga lotu ki e ngahi tama pua, lotu ke ngahi fu akau, lotu ke maka. Pea hoko e nau ai tari e tupo uluaki, ai lotu whakakaristiane, ko ia e upehe e amanaki, ko e nau ikuna ko ia, kua hoko ia ke mauai hakalauni o tau tolu e tau tangata koe ni. Pea koe nau tui koe a tupo uluaki, mo e kau toa koe na nau kamata whare area. Koe tala ofa ia, ma ai kahau. Aia koe foi tala ofa na ikai ma'u ia e tupo uluaki, na ikai ma'u ia e he kau toa na nau kaui ai whanua, o nau ilo ai e lot whakaristiane pea hake mama, koe foi whaingataa koe na nau fua, kai tō mai, ai tala ofa ia ko ia ka tau tolu koe tō tangata e ahoni. Kai e tau tolu hono monu, kai hono lerei, inu he tāpuaki kotoa pe. Koe uhinga ia e foi vesi malanga, pea moi malanga nai whai he tangata e ki. Pea koe tua merie o ono aho,
ko historia ta mate ia ki tau tangata o e ahoni. Ko uhinga ia e solo o ko whakama opo ai ki a tupau uluaki. Pehai kai ke tauri aki hataha na ne taukawei ai ne mooni i e lot whakaristia ne. Pea kou salute ke kau paionia ko toa pe na nauhanga o fataki mai e waha taimi e tupau uluaki o au mai ki akilis pohiva ko e helo ko e tama ia e temo kalati i e historia tonga i maman katoa pehai kai te lava rapai e hataha. Te kai ngatai, ka ko historia ko ia o e patoa, ko nau kawenga ngawe ke whakama, te waiwai tarau. Te kai ngatai, kai ata ki tua e nau ngawe ke whakatatau ke tui atu pou lua ki, malo au pito solo, mau whainga maria. Malo pito e fai fikau sale waka pe he foki a pani waka I he whainga maari e koe ahoni o ku whahoko ai polokalama koe ni whawhango Saione ai a toe tau whai polokalama taha ki he wiki ka hau. Pak whamalo lahe tika te mo tolu kotoa pe ka inga ko mo mamata mai ki he tau polokalama koe ni mo tau whiao mai pe ke te mo tolu kotoa pe o mai mo ngahi whehui. Ka tau toki whelongoaki I he polokalama koe ia o e wiki ka hau ka mo mea malo pito. Malo biosol. Ia, malo pito. Au